Iqela lolutsha lombutho we-African National Congress kumasipala wase-Ekurhuleni lihlaba ikhwelo kusodwa loPhunkosi Ndiphile exhakaza ukuba abeke phambili ukunqongophala kwamathuba omsebenzi kubantu abatsha kwintetho yakhe ezayo yobume besixeko. Ethetha kwindibano nonondaba eJamestown ngaphambili namhlanje, lo mbutho uchaza intswela-ngqesho nokushokoxeka kwezakhono njengeyona ngxaki etshisa ubunzi ulutsha olujamelene nayo. Usithi ngamehlo okanye usitsho ujonge ngamehlo abovu isicwangciso-qhinga sesixeko esiqulathe izisombululo ezibambekayo kulo mba. Uqhakaza kulindeleke ukuba othule intetho yakhe kwiveki ezayo eyinxalenye yenkqubo zonyaka zebhunga. Ukwentuleka kwemisebenzi kubukeka kuseyingqinamba enkulu ey'ndaweni ey'hlukene kuleli njengoba kanobuholi bentsha ye-ANC kusifunda sase-Ekurhuleni bukhale imathonsi ngale nkinga. Lolu phiko lwentsha luthi-ke imeya kumele-ke ikubeke eqhulwini lokhu ngenkathi seyethula inkulumo ngesimo salo masipala. Across the city of Ekurhuleni, an entire generation of young people is standing still while the rest of society is moving forward. In our townships and communities, there are thousands of young people who wake up every morning with qualification, skills, ideas and ambition, yet they have nowhere to apply them. There are also thousands more who left school early because of poverty and hardships. They are now trapped in communities where opportunities simply do not exist. This is not because the youth lacks ability, but it's because the economy of this city has closed its doors to them. If we do not confront this crisis with agency, Ekurhuleni risks producing what history will remember as a lost generation. A generation of young people who were ready to build the future, but they were denied the opportunity to do so. It is for this reason that unemployment must sit at the center of the upcoming State of the City address and also be declared as a national disaster by our executive mayor. UPatosi uphinde wakhala ngokuthi lo masipala kumele-ke ufeze isethembiso sokwakha inyuvesi ezoba ngaphansi kwawo njengabo bonke omasipala abasezingeni lawo. Ezindabeni zeSoweto TV kubika umqondisi Miyeni.